Edo Deputy Governor Right Honourable Dennis Idahosa don talk say with a strong collabo between him and Obos, this government go bring better development come Ovia Southwest. The Deputy Governor talk this one when he host leaders of All Progressive Congress, APC, from Ovia Southwest Local Government Area for im office inside Government House, Benin City. Oga Dennis come thank them for their prayers and steady support, both when he be House of Representative member and now when he be Deputy Governor. He come also praise the unity and peace wey dey among the leaders and also thank the party chairman wey bring them together. He come talk say no impeachment happen for Ovia Southwest and say the unity wey dem get go continue among the leaders. Say Ovia Southwest na the most united area for Edo State. First, I want to thank you very much for what you have done for me. The first time I was nominated to be a commissioner here in Government House in 2014, I served along with my senior brother, Architect Ewoma, under the government, the South South region in a ministry called Great Green Wall under the Federal Ministry of Environment. While I was still serving there, Ovia people, most especially Ovia, allowed me to rest. They called me home to come and represent them in the House of Representatives in 2019. By the grace of God, with your support, we ran that election and we won. That gave me the opportunity to represent you in House of Representatives. I served there as a son, and that gave me the second opportunity in 2023 to represent you again in House of Representatives. Because of your prayers and consistent support, I was also nominated to be the Deputy Governor of Edo State. And today, just like Right Honorable Sunday Aredo said, your son from Ovia Southwest for the first time is holding this position as the Deputy Governor of Edo State. So I'm going to say congratulations to all of us. Congratulations. Anyone want to work with? Because your son is in Government House as the Deputy Governor, I believe with the collaboration between me and my principal, the Executive Governor of Edo State, I pray that the government will extend hand of fellowship and will bring good development to Ovia Southwest. We are here today. Under normal circumstances, I probably would have invited my principal to also come and say a word to you, but he's currently busy, and I will extend these greetings to him when we meet later today. But I want to thank most especially my party chairman for bringing all of us together. I will be bold to say it anywhere, anytime, that Ovia Southwest is the most united local government in the whole of Edo South. Now, I know that Honorable Alile is here. You are from Egor, but Ovia. I think he has decamped. Even when there were a little bit of issues with councillors, you know, trying to impeach their bosses based on financial misappropriation and other activities that went wrong in various local governments. It's on record that Ovia Southwest, there was no impeachment. They all came and joined APC. And today, the unity will continue with all the leaders that we have here. Will continue to strengthen that unity in our local government. But what is most important to me is this, and I pray, and I also use this as a means of communication to my principal that Ovia Southwest needs more political appointment. Am I speaking your mind? Yes. Because you have been keeping quiet in that aspect. So by the grace of God, I know my principal will definitely do the needful. The APC chairman for Ovia Southwest, Emmanuel Ogbomo, for im part, come talk say im thank God say na the first time a deputy governor come out from Ovia Southwest and say dem dey very proud of am. E come also talk say dem fully support the government and come advise the deputy governor say make e work well with im boss, as im role na to help im boss achieve better things. To thank God for the life of the people of Ovia Southwest, because you are there already. As at 3, 4, 5 months ago, we were not thinking that we would visit our own son in government house here. But today, the government house is part of our office and constituency. So we are all full of joy, and we are happy to see you and to come to your office officially this morning. We know your house, but we want to really showcase and to parade ourselves that we have our son here seated, who is the deputy governor. Once again, we give thanks to God, as what our secretary has already said. There's nothing on earth that God wants to touch. God has called the good people of Edo State to vote APC into power. And you are the number 2 citizens of the government of Edo State, the deputy governor. The Benin proverb says, "Wa wo no sa wo ni ma no ma wo ni ma." So we thank God for your life, and we thank God for the good people of Ovia Southwest. We are proud of you, and we will continue to be proud of you. Ovia Southwest is united behind you. And it can be repeated anywhere in the state. In Ovia Southwest, we are one. And we have chosen our son, we brought him forward. We thank other people of the state who also voted for him. But you can be sure that he has a united house that is coming from. And without any fear or equivocation, I'm very convinced that he will work exceptionally well with the governor because he's a very calm demeanor. He doesn't shout, he doesn't make too much noise. So it's going to be very easy for him to work with his boss. Ovia Southwest, we are also going to be waiting for those developmental strides. To officially welcome you to government house. Because these are your father here. They decided that they want to come and welcome you to government house. And today we thank God, just like my honorable have said, that we have our son. Nobody have thought that we will have our son here as deputy governor. The Mawono Saroba Ode Mano Mawo. The Mawono Saroba Ode Mano Mawo. E Mawo Mawo we. Eti mama cha de oni. Ma yu we a ma ya de. A o. O wi ma re ma. So you ukuna ne mo. You oye na ge me ati ge as an royal queen away. It is now left for us as your father and as your mother, to give you the best advice which we continue to give you. Honorable have already said so, said one important one, which is never become the enemy of your boss. I know you have sense. You will never do that. So, anyway, for coming. We are here to congratulate our brother, Right Honorable Dennis Osagbemonre Idahosa. Really, Osagboore, that is why we are here. Like my other people that spoke before now have said, you are a calm person. We know you can't rival with your governor, which is your boss. But one thing we, the Ovia people, are saying is that God Almighty should give you wisdom. Wisdom supersedes so many things. And I know God Almighty will give that to you so you can work effectively with your boss in Jesus' name. Amen. We also pray that unfriendly friends will not come in between you and your boss. Because at the time you start seeing people coming to tell stories, painting your enemy black, then there will be problem. And I pray such persons, God Almighty will drive them away from both of you in Jesus' name. Amen. Thank you all for coming. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Government House, Benin City, Ekata Ojisele, TMC TV News.